Yarım bıraktığım hayallerime, görmekten korktuğum rüyalarıma, gitmekten vazgeçtiğim yollara, her tövbeden sonra aynı kalan saflığıma, şüphe duymadan savurduğum, harcadığım tebessümlere, kalabalıkta sandığım sol yanımın kayboluşuna, kırgınım işte, yalnız bıraktığım yalnızlığıma. Kızgınım en çok kendime, hayırı öğretemediğim dilime, küsmeyi bilmeyen benliğime, her yanlışı affeden yüreğime, yorulmaktan yorulmayan ruhuma, her gecenin sabahına olan inancıma, her savaştan yenik çıkan kaderime, geceyle günü bir sayan, olur olmaz dolan gözlerime, kırgınım işte, kızgınım işte kendime, kendimde kaybettiğim değerli.